Pāලි භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් අංගුත්තර නිකාය පළමුවන පොත් වහන්සේ, තික නිපාතය, රථකාර වර්ගයේ දෙවෙනි කොටස, පස්වෙනි සූත්‍රය. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave rājā ahosi pacetano nāma. Atha kho bhikkhave rājā pacetano rathakāraṃ āmantesi. Ito me samma rathakāra channaṃ māsānaṃ acchayena saṅgāmo bhavissati. Sakkasi me samma rathakāra navaṃ cakkayugaṃ kātunti. Sakkomi devāti kho bhikkhave rathakāro rañño pacetanassa paccassosi. Atha kho bhikkhave rathakāro chahimāsehi cārattūnehi ekaṃ cakkaṃ niṭṭhāpesi. Atha kho bhikkhave rājā pacetano rathakāraṃ āmantesi. Ito me samma rathakāra channaṃ divasānaṃ acchayena saṅgāmo bhavissati. Niṭṭhitaṃ te navaṃ cakkayuganti. Imehi kho deva chahimāsehi cārattūnehi ekaṃ cakkaṃ niṭṭhitanti. Sakkasi pana me samma rathakāra imehi chahi divasehi dutiyaṃ cakkaṃ niṭṭhāpetunti. Sakkomi devāti kho bhikkhave rathakāro rañño pacetanassa paccassosi. Atha kho bhikkhave rathakāro chahi divasehi dutiyaṃ cakkaṃ niṭṭhāpetvā navaṃ cakkayugaṃ ādāya yena rājā pacetano tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā rājānaṃ pacetanaṃ etadavoca. Idaṃ te deva navaṃ cakkayugaṃ niṭṭhitanti. Yañca te idaṃ samma rathakāra cakkaṃ chahimāsehi niṭṭhitaṃ cārattūnehi, yañca te idaṃ cakkaṃ chahi divasehi niṭṭhitaṃ, imesaṃ kiṃ nānākaraṇaṃ? Nesāhaṃ kiñci nānākaraṇaṃ passāmīti. Atthevesaṃ deva nānākaraṇaṃ, passatu devo nānākaraṇanti. Atha kho bhikkhave rathakāro yantaṃ cakkaṃ chahi divasehi niṭṭhitaṃ, taṃ pavattesi. Taṃ pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati, tāvatikaṃ gantvā ciṅgulāyitvā bhūmiyaṃ papati. Yaṃ pana taṃ cakkaṃ chahimāsehi niṭṭhitaṃ cārattūnehi, taṃ pavattesi. Taṃ pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati, tāvatikaṃ gantvā akkhāhataṃ maññe aṭṭhahasi. Ko nu kho samma rathakāra hetu, ko paccayo, yamidaṃ cakkaṃ chahi divasehi niṭṭhitaṃ, taṃ pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati, tāvatikaṃ gantvā ciṅgulāyitvā bhūmiyaṃ papati? Ko pana sammaraṭṭhakārahetu ko paccayo yamidaṃ cakkaṃ cahi divasehi cahi māsehi niṭṭhitaṃ. Yamidaṃ cakkaṃ cahi māsehi niṭṭhitaṃ cārattūnehi. Taṃ pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati tāvatikaṃ gantvā akkhāhataṃ maññe aṭṭhāsīti. Yamidaṃ deva cakkaṃ cahi divasehi niṭṭhitaṃ tassa nemipi savaṅkā sadosā sakasā vā. Arāpi savaṅkā sadosā sakasā vā. Nābhīpi savaṅkā sadosā sakasā vā. Taṃ nemiyāpi savaṅkattā sadosattā sakasāvattā arānampi savaṅkattā sadosattā sakasāvattā nābhiyāpi savaṅkattā sadosattā sakasāvattā pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati tāvatikaṃ gantvā ciṅgulāyitvā bhūmiyaṃ papati. Yaṃ pana taṃ deva cakkaṃ cahi māsehi niṭṭhitaṃ cārattūnehi tassa nemipi avaṅkā adosā akasā vā. Arāpi avaṅkā adosā akasā vā. Nābhipi avaṅkā adosā akasā vā. Taṃ nemiyāpi avaṅkattā adosattā akasāvattā arānampi avaṅkattā adosattā akasāvattā nābhiyāpi avaṅkattā adosattā akasāvattā pavattitaṃ samānaṃ yāvatikā abhisaṅkhārassa gati tāvatikaṃ gantvā akkhāhataṃ maññe aṭṭhāsīti. Tāvatikaṃ gantvā akkhāhataṃ maññe aṭṭhāsīti. Siyā kho pana bhikkhave tumhākaṃ evamassa. Añño nūna tena samayena so raṭṭhakāro ahosīti. Na kho panetaṃ bhikkhave evaṃ daṭṭhabbaṃ. Ahaṃ tena samayena so raṭṭhakāro ahosiṃ. Tadā panāhaṃ bhikkhave kusalo dāruvaṅkānaṃ dārudosānaṃ dārukasāvānaṃ. Etarahi kho panāhaṃ bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho kusalo kāyavaṅkānaṃ kāyadosānaṃ kāyakasāvānaṃ. Kusalo vacīvaṅkānaṃ vacīdosānaṃ vacīkasāvānaṃ. Kusalo manovaṅkānaṃ manodosānaṃ manokasāvānaṃ. Yassa kassaci bhikkhave bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā kāyavaṅko appahīno kāyadoso kāyakasāvo, vacīvaṅko appahīno vacīdoso vacīkasāvo, manovaṅko appahīno manodoso manokasāvo, evaṃ papatitā te bhikkhave imasmā dhammavinayā. Seyyathāpi taṃ cakkaṃ cahi divasehi niṭṭhitaṃ. Yassa kassaci bhikkhave bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā kāyavaṅko pahīno kāyadoso kāyakasāvo, vacīvaṅko pahīno vacīdoso vacīkasāvo, manovaṅko pahīno manodoso manokasāvo, evaṃ patiṭṭhitā te bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye. Seyyathāpi taṃ cakkaṃ cahi māsehi niṭṭhitaṃ cārattūnehi. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ. Kāyavaṅkaṃ pajahissāma, kāyadosaṃ kāyakasāvaṃ, vacīvaṅkaṃ pajahissāma, vacīdosaṃ vacīkasāvaṃ, manovaṅkaṃ pajahissāma, manodosaṃ manokassāvanti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. හයවන සූත්‍රය. Tīhi bhikkhave dhammehi samannāgato bhikkhu apaṇṇakataṃ paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yo nicassa āraddhā hoti āsavānaṃ khayāya. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti, bhojane mattaññū hoti, jāgariyaṃ anuyutto hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhunā rūpaṃ disvā na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanaggāhī, yatvādikaṇametaṃ cakkhundriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anvāsaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati, rakkhati cakkhundriyaṃ, cakkhundriye saṃvaraṃ āpajjati. Sotena saddaṃ sutvā, ghānena gandhaṃ gāhayitvā, jivhāya rasaṃ sāyitvā, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā, manasā dhammaṃ viññāya na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanaggāhī, yatvādikaṇametaṃ manindriyaṃ asaṃvutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anvāsaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati, rakkhati manindriyaṃ, manindriye saṃvaraṃ āpajjati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu bhojane mattaññū hoti? Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso āhāraṃ āhareti. Idha bhikkhave bhikkhu paṭisaṅkhā yoniso āhāraṃ āhareti, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsūparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati, anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu bhojane mattaññū hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu jāgariyaṃ anuyutto hoti? Idha bhikkhave bhikkhu divasaṃ caṅkamena nisajjāya āvaraṇīyehi dhammehi cittaṃ parisodheti. Rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ caṅkamena nisajjāya āvaraṇīyehi dhammehi cittaṃ parisodheti. Rattiyā majjhimaṃ yāmaṃ dakkhiṇena passena sīhaseyyaṃ kappeti, pāde pādaṃ acchādāya sato sampajāno uṭṭhānasaññaṃ manasi karitvā. Rattiyā pacchimaṃ yāmaṃ paccuṭṭhāya caṅkamena nisajjāya āvaraṇīyehi dhammehi cittaṃ parisodheti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu jāgariyaṃ anuyutto hoti. Imehi kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu apaṇṇakataṃ paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yo nicassa āraddhā hoti āsavānaṃ khayāyāti. හත්වෙනි සූත්‍රය. Tayo me bhikkhave dhammā attavyābādhāyapi saṃvattanti, paravyābādhāyapi saṃvattanti, ubhayavyābādhāyapi saṃvattanti. Katame tayo? Kāyaduccaritaṃ, vacīduccaritaṃ, manoduccaritaṃ. Ime kho bhikkhave tayo dhammā attavyābādhāya saṃvattanti, paravyābādhāyapi saṃvattanti, ubhayavyābādhāyapi saṃvattanti. Tayo me bhikkhave dhammā nevattaṃ byābādhāyapi saṃvattanti, na paraṃ byābādhāyapi saṃvattanti, na parabyābādhāyapi saṃvattanti, na ubhayabyābādhāyapi saṃvattanti. Katame tayo? Kāyasucaritaṃ, vacīsucaritaṃ, manosucaritaṃ. Ime kho bhikkhave tayo dhammā nevattabyābādhāyapi saṃvattanti, na parabyābādhāyapi saṃvattanti, na ubhayabyābādhāyapi saṃvattantīti. අටවෙනි සූත්‍රය. Sace vo bhikkhave aññādiṭṭhiyā paribbājakā evaṃ puccheyyuṃ: devalokūpapattiyā āvuso samaṇe gotame brahmacariyaṃ vussatīti. Nanu tumhe bhikkhave evaṃ puṭṭhā aṭṭhiyeyyātha, aṭṭhiyeyyātha, harāyeyyātha, jiguccheyyāthāti. Evaṃ bhante. Iti kila tumhe bhikkhave dibbena āyunā aṭṭhiyatha, harāyatha, jigucchata, dibbena vaṇṇena, dibbena sukhena, dibbena yasena, dibbena ādhipateyyena aṭṭhiyatha, harāyatha, jigucchata. Aṭṭhiyatha, harāyatha, jigucchata. Pageva kho pana bhikkhave tumhehi kāyaduccaritena aṭṭhiyītabbaṃ, harāyītabbaṃ, jiguccītabbaṃ. Vacīduccaritena aṭṭhiyītabbaṃ, harāyītabbaṃ, jiguccītabbaṃ. Manoduccaritena aṭṭhiyītabbaṃ, harāyītabbaṃ, jiguccītabbaṃ. නවවෙනි සූත්‍රය. Tīhi bhikkhave aṅgehi samannāgato pāpaṇiko abhabbo anadhigataṃ vā bhogaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā bhogaṃ pāṭikattuṃ. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave pāpaṇiko pubbaṇhasamayaṃ na sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Majjhantikaṃ samayaṃ na sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Sāyāhnasamayaṃ na sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Imehi kho bhikkhave tīhi aṅgehi samannāgato pāpaṇiko abhabbo anadhigataṃ vā bhogaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā bhogaṃ pāṭikattuṃ. Evameva kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu abhabbo anadhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ adhigantuṃ. Evameva kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu abhabbo anadhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ pāṭikattuṃ. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave bhikkhu pubbaṇhasamayaṃ na sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Majjhantikaṃ samayaṃ na sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Sāyāhnasamayaṃ na sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Imehi kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu abhabbo anadhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ pāṭikattuṃ. Tīhi bhikkhave aṅgehi samannāgato pāpaṇiko abhabbo anadhigataṃ vā bhogaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā bhogaṃ pāṭikattuṃ. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave pāpaṇiko pubbaṇhasamayaṃ sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Majjhantikaṃ samayaṃ sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Sāyāhnasamayaṃ sakkaccaṃ kammantaṃ adhiṭṭhāti. Imehi kho bhikkhave tīhi aṅgehi samannāgato pāpaṇiko bhabbo anadhigataṃ vā bhogaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā bhogaṃ paṭikkhattuṃ. Evameva kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu bhabbo anadhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ paṭikkhattuṃ. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave bhikkhu pubbannasamayaṃ sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Majjhantikaṃ samayaṃ sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Sāyaṇhasamayaṃ sakkaccaṃ samādhinimittaṃ adhiṭṭhāti. Imehi kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu bhabbo anadhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ adhigantuṃ, adhigataṃ vā kusalaṃ dhammaṃ paṭikkhattunti. 10 වෙනි සූත්‍රය. Tīhi bhikkhave aṅgehi samannāgato pāpaṇiko na cirasseva mahantattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti bhogesu. Tīhi bhikkhave aṅgehi samannāgato pāpaṇiko na cirasseva mahantattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti bhogesu. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave pāpaṇiko cakkhumā hoti. Idha bhikkhave pāpaṇiko cakkhumā ca hoti, vidhuro ca nissayasampanno ca. Kathañca bhikkhave pāpaṇiko cakkhumā hoti? Idha bhikkhave pāpaṇiko paniyaṃ jānāti, idaṃ paniyaṃ evaṃ kītaṃ evaṃ vikkayamānaṃ ettakaṃ mūlaṃ bhavissati, ettha kho udayoti. Evaṃ kho bhikkhave pāpaṇiko cakkhumā hoti. Kathañca bhikkhave pāpaṇiko vidhuro hoti? Idha bhikkhave pāpaṇiko kusalo hoti paniyaṃ ketuñca vikketuñca. Evaṃ kho bhikkhave pāpaṇiko vidhuro hoti. Kathañca bhikkhave pāpaṇiko nissayasampanno hoti? Idha bhikkhave pāpaṇiko ye te gahapati vā gahapatiputtā vā aḍḍhā mahadhanā mahābhogā, te naṃ evaṃ jānanti, ayaṃ kho bhavaṃ pāpaṇiko cakkhumā ca vidhuro ca paṭibalo puttadārañca posetuṃ amhākañca kālena kālaṃ anuppadātunti. Te naṃ bhogehi nipatanti. Ito samma pāpaṇika bhoge haritvā puttadārañca posehi amhākañca kālena kālaṃ anuppadehīti. Evaṃ kho bhikkhave pāpaṇiko nissayasampanno hoti. Imehi kho bhikkhave tīhi aṅgehi samannāgato pāpaṇiko na cirasseva mahantattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti bhogesu. Evameva kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu na cirasseva mahantattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti kusalesu dhammesu. Katamehi tīhi? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhumā ca hoti, vidhuro ca nissayasampanno ca. Kathañca bhikkhave bhikkhu cakkhumā hoti? Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu cakkhumā hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu vidhuro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āraddhaviriyo viharati akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya kusalānaṃ dhammānaṃ upasampadāya. Thāma vā daḷhaparakkamo anikkhittadhuro kusalesu dhammesu. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu vidhuro hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu nissayasampanno hoti? Idha bhikkhave bhikkhu Ye te bhikkhū bahussutā āgatāgamā dhammadharā vinayadharā mātikādharā, te kālena kālaṃ upasaṅkamitvā paripucchati paripañhati: Idaṃ bhante kataṃ, imassa ko atthoti? Tassa te āyasmanto avivaṭaṃ ceva vivaranti: Anuṭṭhāne katañca uṭṭhāne karonti, anekavihitesu kaṅkhāṭṭhānīyesu dhammesu kaṅkhaṃ paṭivinodanti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu nissayasampanno hoti. Imehi kho bhikkhave tīhi dhammehi samannāgato bhikkhu na cirasseva mahantattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti kusalesu dhammesūti. Paṭhamabāṇavāro niṭṭhito. Vaggo dutiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද කපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේයි. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයන්න් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.